suba pragat. Sampun, sampun, aduh. Yén suba kéto jalan jani maseselek ka Kahyangan Dalem. Oh, mangkin maseselek ka Kahyangan Dalem. Benar saja. Mapan bumi cara jani sing tawang kénkén bakal penadiné pur pejalan lah. Oke. Yén kéto jalan jani juang dakdana. Margi Kahyangan. Ini jani jalan jua dakdana. Yén ngelah céléngé ngelem né. Ané cén céléng? Ané. Oh, anaké. Oh, nih, nyak jero mangku to céléng orang. Oh, jero mangku to. Ngadeg-ngadeg banten to. Ada jero mangku bencong. Ada iya deh, sih. Ah, cén. Cén bencong, ya orang bencong. Boleh sing nih. Banding-banding orang bencong, enyek dimulainé Kelumbanan. Apa Kelumbanan? Désa cangé to. Oh, kemudian itu. Klepotiné bunguté. Bunguté, néléan sing ya klepotin. Eh? Tadi jojoh di ngelepotan bungut. Sing céléng itu. Apa nih? Dream kemalu payas. Cing dream orang anaké. Eh, langsung. Wah, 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 kéné. Né mumpung depok né cewek-cewek rayu, rayu, rayu. Rayu cing lah, yén gua kasan luan-luan cing lah, kan. Ah, cang, ah. Nah. Eh, anak awaké kayak tahu ada cai mau kesiap. Sing mana lagi mau kesiap? Eh, dan malu nih, yang ngelancah ini bisa perang kesiap. Nyén, ikan. Rayu. Cang. Ah, rayu nih. Malu. Cang metakon, né beli dini ajak lu, kemudian mai ke tengah Kahyangan Dalem né celapat-celapat. Iya. Tadi celapat-celapat. Men iya ajak dua mai nyén, kemudian celimpang-celimpang. Metawang tiang dini celimpang-celimpang, mungkin beli dini celantung-celantung. Ah, tadi nawang-nawang dini. Beli dini celantung-celantung karena beli celak-mok-celak-mok. Apa tuh? Apa tuh? Dengan gemok. Wah, coba ada bahasa cai ini tuh. Bahasa cai ini. Bosnya kayak mana? Nih, kan ngagas jajan udur nih. Menang mi itu aja dadu. Bagi mana? Iya. Sini. Dini nenem apa mi sing ya? Sing adanya. Dia malu. Cang metakon lu mi meja. Nih, nih. Ini si dua telu. Ah, bet lu? Si dua telu. Wah, lima ada mi ini. Iya, si. Nah, yang apa mi masih? Eh, adi cang orang apa mi? Cang sing apa mi? Mana apa? Kami ini busan mau metekol kuri busan ngejak itu. Sepiteng oyong. Rayu, rayu, rayu. Eh, jero. Rayu, eh, masa jero kita ngo orang mau metegul miki. Eh, itu gitu. Gending, gending, gending. Gending, gending, rayu. Dan malu. Oyong malu mi. Inggih. Hai, lu, lu, lu. Ada waktu orang jero kuluk. Potongan jadi jero kuluk packing. Benar, ini oyong benar. Ini. Oyong. Nah. Eh, cowok. Kéngkén. Oh, nyai ngerayu, ngomong lagi ngerayu, awak sing ngerayu lu. Hai, cowok. Ya, tapi main kayak men aku jawabannya. Makejang bikin mati, oh, jang beditunya ada pengamun. Baterainé lah. Iya. Hai, cowok. Jawabannya? Cing, lamun suka ngomong gitu ngerayu, "Hai cowok," tuh kamu harus jawab, "Hai cewek." Hai cewek gitu. Kamu tuh harus menghargai wanita. Hai cewek gitu kan. Oh, kadang nang kamu selalu seperti itu, kamu ibaratnya menghina seorang wanita. Nah, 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 ulang, ulang. Hai cowok. Hai cewek gitu. Bapakmu dagang bakso ya? Sing bapak nawaki batu sikat dagang bakso nyai orang. Aduh, gini-gini banyak keluhan dah. Mah kéngkén, kéngkén sebenarnya lo. Hai cowok, saurnya iya bencong gitu. Oh, nah. Iya cewek, iya cewek, iya cewek gitu. Oh iya cewek. Oh. Nah, ulang, ulang. Nén malu désa cangé di dini nyakitang batis. Sing, iya, ngajak né sing gitu cara. Ini kalau ada cerita batis gitu. Ané itu. Ané ini, ini. Ané cai, ané cai abo. Telah tuh. Onyang ya? Né, ané cai. Ané ini Gusti Patih. Liman ci letah mara soal. Si ané Gusti Patih abo tuh telah. Oh. Ba, ba. Sing ada telah berarti ini memang kurangan mie aja di sini. Menyek, menyek telah gitu. Kéngkén ulang, ulang, ulang. Né kéné payung rayu apa gitu? Rayu nah, rayu, rayu. Merayu. Ah. Dia merayu langsung deh. Oh. Merayu di kéngkén. Eh, cek, eh, cek, eh, cek, eh, cek. Gending, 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 gending. Nyai cek kena, Bon. Kéné, kéné. Eh, coba pas sekenal aman merayu, kamu itu kan tadi rasa beli. Lu tiap ni makan aku orang tua, mana? Eh, kéné. Nah, cek, cek. Itu ada kiap. Campusan turi sedot lah. Ada jajan lempok tuh besok. Oh, nah. Ada tuh. Mesti pada di kamu deh. Iya. Adi lén naik. Saya coba aja mata saya. Ulemu ke dalam kurungan. Siap langsung. Siap. Kerauhan, kerauhan. Kerauhan. Bang, bang. Kalau calon balik bondres. Apa tuh? Batu dacin ini tuh kerosokan. Ini batu dacin patih, Cang. Suai. Yén kéné deh, yén kéné deh, kalau désa ini, cocok nyong gading ini mau nimpuk ndasné. Wah, désa cangé nyong gading, jangan salah. Bisa ngalih. Satu-satunya pembalap motor GP zaman sekarang nih. Tadi kan pembalap motor GP. Iya, toleh nak sing ngebon batisné Marquez es. Bener begini, ada nang bener diolas, guys. Plester bungutnya. Ini, Kak, ini kamu gendeng apa gini nih, ini? Cek, oh, mati dulu ya, waduh. Telah mek, telah mek, nih, waduh. Nyanya. Cek, ngerti mek, orang buat telah. Oh, telah, nanti baterai, nih, ini, telah. Ganti, ganti. Nah, cik sama gendeng, ya kan? Gendeng ini, Bang, cik, ya kan? Oh, jam ini. Ah, begening, begeningnya. Begening ini dah dua, dua. Oh, dawet, dawet. Duet, dawet, dawet tuh es ada nih. Duet. Sing itu lagu dangap dangap. Lagu Dedek Uli. Oh, cang. Naon sih? Hah? Kayak sih mau gendeng pragat nih, Bang. Nih, malu, nih. Nih, malu, nih, malu. Bisa nggak ada panitia nih orang. Nih, malu. Né nak ngéngkén, nak wani main teka ke tengah sing teka ada mayu né gak telu nak ngéngkén. Kadi rasa konén mesandal beli suba makan né, konén kenal beli suba gede nak ngéngkén masuk ini. Orang. Sing liu nyén beli ngomong sing itu. Sing tawang nyén. Beli sing gak ada lén raket. Lo patih Madri, patih ya di Kediri sing itu. Ah, bos nih, bos. Teka beli mai ke Kayang Dalem, mula bakal meseselah ke walau saget nepukun dedari, jar. Sing liu beli ngomong. Nyak sing dadi kurenan beli. Ngeték kasugihan beli ditu di Karang Kepatihan sing itu. Dadi rabi. Ah. Dadi kurenan beli ni. Nah. Beli Patih Madri. Iya saja. Dén malu. Alon-alon lumut beli ni. Nah. Pang sing cara sesenggaké be tiang nawang Patih Madri kadi rasa beli nasuge ni ditu. Nah, dengan sing rasa apa tiang tunas beli. Eh, orang, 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 orang. Malu. Oke, oke. Yang takut dia duka gak dia. Tadi duka kayaknya. Oh, gitu. Oh, tiang wantah nunas. Bungelan Prabu Erlangga lah karangan pecek-cekan di tatkala mesangkapan kéngkén. Keberadaan kayu di batang sapiranga. Rarung sacana. Eh, kadén canggen teko. Ucuk sendirah teko malam ulang lagi mati sih. Weh, oh, sampean, Rarung sampean. Eh, kéné nah. Nyalah wakin ngelawan ketemu matah, cara kéné. Saja. Dadi apa nyi bisa prajani udah. Oh, bener. Eh, Patih Madri cai. Mara makoba amonto irarung silakaran takut. Mahat kanikanang Kalika Maya ya. Wah, dadi Kalika Maya ya gitu. Nah, né mau melekas jani dadi Kalika Maya, kan? Eh, da ci. Mula saja ci aé, kéwala Madri sing bakal kirik ngarep kang sesama. Abrong. Wah, yang makanya yang cia. Satu, dua, oyok, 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 oyok. Angkel mudu, oh, angkel mudu. Angkel mudu, angkel mudu. Nasi goreng ada. Lemar pun ada. Kamu tuh. Pati sindrom ada nih. Boleh sih. Saja. Lawan yo, lawan. Oleh nih. Eh, mati, cai. Lawan yo, lawan. Oh, lawan yang ngomong gitu. Nah, saja. Lawan. Nih, jadi, nih, jadi. Sing jani kéné, Pak. Sing jani kéné itu. Orang. Haruslah mulai, Pak. Beh, tawang kéné kesaktian Ratu. Sing pocol nglekas aja dadi Sang Hyang Kalika Maya, beh mati pecah jani Madri. Pang sing ngulian raga nyanan terus. Tangkil ke Hyang Betari. Bebakat mulane aturang jani Ratu. Ratu, Ratu Hyang Betari sesuunan titiang, medal-medal Ratu, titiang sampun mrasidayang niki mademang Patih Madri, Ratu. Alon-alon medal Ratu. Ayo. Ratu Hyang Betari, Patih Madri sampun patih. Niki punggelane sampun aturin niki diarep tangan Palungguh Cokor I Ratu. Mati ya, mati, mati. Mati, Madri mati. Sing pocol mimpi ngemang kesaktian di luar. Inggih, titiang. Ya, mana kan nih? Napi nika? Mapan Patih Madri maka piandel dira sira berdiri aja. Yan Sang Prabu kang edan, onyang patih teka mai. Para pepatihé pasti lakar mai. Lakar mai nyerang, dong. Lakone dong. Atak sisyaku bersama. Sisi, sisi. Lenda, lendi, wak sisa, mesa, wadana, gandi, kuyak. Pampas itu harap terima kasih Tuhan. Iya. Patut nika Ratu, Ratu niki menang tiang niki ngaukin sisian-sisian. Lalu, ada mau nyama ke jalan. Baik, dab-dabang, dab-dabang déwék nyaine lo. Eh, dengan jadi kawisésan nyaine lo. Nah, pang kéto belah. Ada musuh jadi di Raden Raja. Mangké sida kita wirangaken napénmu kaya mati. Irangan, irangan jadi béla, béla napén nyainé jauhnya. Lan sida nyai mabéla mati lawan sira. Hah? Bang bisa nyai olasang rika mabéla Hyang Betari sing kéto. Bang prasida Kediri Raja anati pasilem-silem manuara, paguyan-guyan aning lebu. Oh, bang mrasidayang jagat Kediri Raja to dadi pawarang-warangan gedé. Kéngkén, Nyai? Ayo napi té, ada. Lah, enak réhang jadi kawisésané, réhang. Réhang jadi kawisésan nyainé. Dini menjadi cetokan kesaktian nyainé. Patut dadi apa nyai? Patut dadi bocok, dadi strudel emas. Dini menjadi édéngan. Digelis, digelis kita ngeréh, ngeréh kita mati ngeréh. Réhang jadi banyak ini loh. Tambah-tambah jadi banyak ini. Selera-selera kayaknya ini. Ini penyanyi patut cedok kawisésannya ini loh. Ini masalah ngaé syarat tuh, ini syarat mandiri. Iya, oh, makanya. Sira dasar kudu wani, Menawi kita lipi ring bumi Bhinneda. Pandung Bapa cang sap di bumi ini ada rwa Bhinneda. Lemah peteng, ayu tengah, dosa pradana. Di bumi ini ada lemah peteng, ada luh kelawan ing muani, ada Darma Weci kelawan ing Darma Sadu. Kita ngaraken Darma Sadu. Ya, ya, tiki ngaraken Darma Weci. Nah, jani cai nglarekang adi madan Darma Sadu, walung nado nglarekang adi madan Darma Weci. Makaning ulun iki ring Ida Betari Durga. Mapan baktine tekening Dewi Durga Bhairawi. Menang ringane ring jagat. Dadi mrolih jagat, dadi ngugang jagat. Maksudang ring Ida Betari Durga Bhairawi. Nah, to mapan baktine tekening Dewi Durga Bhairawi. Menawi kita apa sing sari guna? Nah, dija jani pelihne. Thank you.